Það er náttúrulega 3-0 á móti KR. Við erum komið inn í fyrsta seti, þeir eru í 8. seti og rétt sleppinn. Þetta ekki bara allt, hérna, var þetta ekki skildu sér þér? Nei, maður vill ekki segja það á móti svona liðum svo KR. Því að þeir fóru illa með okkur í vetur og við vissum að þetta gæti orðið mjög erfið seri og varð mjög erfið seri. Fyrstu tveir leikirnir eru jafnir allan leikinn og við erum samt með svona við bílstjórasætið og höldum því svona út seríuna og klárum þetta vel núna í kvöld, sérstaklega varnarlega og ég bara mjög ánægð með vörninni á okkur, 1, 2 og 3 og við erum farnir að slípast betur saman í öllum rótýringum og hérna, en þetta var erfið seri, það bara þannig. Klárum þetta deildarmeistaratitilinn, tapið ekki leik í fyrstu umferð í úrslitakeppninni. Hústum við þetta staðið fyrir því? Já, og við þurfum bara að passa okkur líka núna aðeins að dreifa álæðinu eins og við pössum Hauk í kvöld og ég spilaði ekkert í seinna hálfleik, ég fakk aðeins í kálfan og búin að vera smá veikur síðan á laugardaginn og Magic veikur líka, þannig að við erum búin að vera smá svona, við þurfum bara aðeins fara varlega og nota tíma núna í nokkra daga og sjá hverju koma að mæta okkur. Þrír leikir hlýtur að vera þægilegt fyrir leikmann eins og þig, verður þú komin á gamla aldur? Já, við erum nokkri hérna svolítið gamlir og það skiptir máli, það er ekkert að neita því og það er líka bara þannig að stundum talað að þú viljir geta verið í rytma mm-hmm. en í þessu tilviki mikilvægt fyrir okkur að klára þetta 3-0 ef við getum og við gerum það og við munum nýta núna tíma til þess að púsla okkur saman og verða enn betri. Alveg að lokum, þú verður að særa mig. Hvað leið viltu í undrúst? Ég ætla ekki nú að kannski erfitt að nefna eitthvað lið því að þá koma þeir alveg bandbrjálæðar í leikinn en það alltaf gaman að fá Keflavík og mér þykir vænt að spila móti Keflavík og búin að gera það allar minn feril, alltaf skemmtileg leikir en við segjum það bara. Alltaf langt síðan síðast? Já, eða ekki, alltaf langt síðan. Takk.